Guys, mamutong ta guys. Oh. Mamutong ta. Good. Happy ano ngayon? Ay, Ha? Happy Friday. Oh, guys, ha? Mamutong ta. Tingnan natin. Buko guys, buko pala. Hoy, mayroong tiri-tiri yung mag-asawang to, may tiri-tiri sa upa. 5 ka guys, oh. Maabot lang namin guys. Ma-harvest namin guys. Ano lang guys, nakatayo lang kami guys. Hindi kami... lakasan mo. Paano mo makuha yan? Oh, guys, oh. Ito guys, oh. Buko guys. Ang after namin ito guys, salad na, salad buko, buko. Tubig. Tubig, o buko juice. Ito guys, ha. Tingnan nyo guys, ha. Diyan lang kayo guys, ha. Anin ko muna guys. Tingnan. Hi, Koy! Hello. Hmm. Ito guys, ha. Walang laman. Hmm. Gusto na ka. Hello guys. Ito guys, oh. Ikaw, para pagkusunod ka, harvest ka ng buko mo. Harvest mong buko guys. Kung okay ito guys, ito, amo itong hotdog guys. Kaya mo, balik kami sa Manila guys ba? Di ba? Wala, may laman kaya yan? Murag na ay laman eh. Ano sa tingin mo, bata pa? Mo na imong... Hindi, nagsabi naman si Balong na baka okay na yan. Pwede. Kunin mo muna yung tubig. Lagi. Nakalimutan ko na guys, kasi nung bata ko guys, kabisado ko mag-ano guys. Lakasan mo ginoo ko, ano ba dang... ng buko mag-biak. Yung kalat mo na dyan sa ano ni Balong. Ay, may laman na siya. Wow, thank you guys. May laman na siya, oh. May laman na guys, oh. Uy. Ay, Wala na eh. ay wala pa. Tubig lang makuha mo yan. Tubig lang guys, May, oh. may laman siguro, sipon lang. Na, Siguro sipon lang ang laman. wala laman guys. Ano pakita mo? Kunti. Kaunti, walang laman. Ako niya pala sa isa. Yes. Sapang sa bawas yung iba. Kami is hindi. Tamis? Hmm. Be, ako bili, painom. Yun doang manang na. Wala eh. Walang laman, batang-bata guys. Kami si Imasin. Batang-bata guys. Masin walang na. laman, guys. Bata pa kasi. Tikman mo. Hindi ko busa. Oh, busa din yun, oh. Mga ano pa ito guys, 2 linggo pa guys. Buko is life. Sa Manila to guys. Magkano sa Manila to? 50 no? Isa no? 60. Ha? 60. Ay, wala. Ay, walang laman. Tingnan mo guys, oh. Wala gyud laman guys, oh. Walang laman. It's a prank. Wala gyud laman guys, oh. Oh, wala gyud guys. Wala gyud. Tubig lang, oh. Oh, wala gyud unod guys. Nabusa tubig. Maligo ko. Wala gyud laman guys. Sinayang mo lang. Mm. Agata! Yan. Ha? Sunod yan. Nakausap na namin. Tanggalin niya lang yan pag kailangan na namin. Imong ina nga, dili pa man karon. O sabi niya pa man, sabi, Okay. okay lang sabi niya, magsabi lang daw. Sabi niya, pwede nga kayo, dumikit na lang dyan eh. Pinishingan nyo lang. Sabi niya, pwede na, dikit nyo dyan, magpatano kayo. Pwede na. Para hindi na kayo mag-ano, sabi niya. Yung ano niyan, ate, bahala na lang eh. Baka ganunin na lang namin eh. Kapalan lang ninyo ano. Kapalan lang ninyo pinising. Mm. Nandiyan ka mo, anati kwado data. Isa na kayang ting. Diyan pa lang. Diyan. Buko is light. Anong trabaho? Maasim man. Anong trabaho na doon? Kasi bata pa kasi. Wala, baka military yan. Ha? Si Baka militar. Nuno ba? Ang trabaho Nuno? Si Nuno. Kaya hay, tara si Nuno. Ano daw? May ba? Kapadala man daw siya pera. Batang bata pa. Sila Flor? Gabigay daw siya ng nakaransang libo. Sige guys, ha. Thank you so much guys. 1,000 magkano yun?
Nabigyan niya man daw si Flor kung nagpapadala daw siya. Si Nono. Mm-mm. Ang isang Oh, libo, hi, no. magkano yun? Namuko sana kami, no? Mumuko. Ayan, guys. Sugar! Sugar! Isang libo nga, ano? Akala- Sugar! Ano to pangalan nito? Sino ganito? Agata. Agata. Niling, tanongin mo, tapos Ice cream mo. Oy, pila daw na. Tagpila ice cream. Magbili ka? Pahit si Cardan. Kapila na siya. Tagpila? Naik, Tag 20. Ang 20, 20 na lang. Tag 20. Tulo. Apat. Si Balong. Balong, Apat. Apa yung, Tinapay. yung, Ano gusto niyo? Apat tinapay. Tinapay na. Apa, 20 magyapon. Ha? Apa o tinapay. Ano gusto mo lang? ito guys, may namaliga kasing ice cream guys eh. O apa lang dagong. May namaliga ice cream dito guys, oh. Sorry dito guys. Ito guys, oh. Bugawas ko guys ha. Pakita ko namin sa inyo guys ha. Dili ako tinapay. Dala pa si Agata. Oy, gata. Ito guys, oh. Maliga guys. Dili, apa ako ah. Apa. Oy, tinapay o sarap o. Di ko nang, Kailang gapon. mao ba? Man siya guys. 20 pa rin o. Dalawang apa, Oh, ning kamot gyud si ano guys, oh. Ning kamot gyud siya guys, oh. Oh, Ito gamotor. mga to City Hall. Mayo ni panginabuhi ba? Oo. Damo dito tao. Sorry na siya. Sinasa. Unsa ni maghapon ni mahurot ni mo ni? Nakadepende man. Depende no. Ito guys, oh. 20 na? Ning kamot gyud siya guys. Oy. Kana na ako ah. Man, Okay, limpyo ba oh? May na kung gusto ba, limpiado siya. tinapay ka na rin. Kuan gyud, nakakuan gyud siya oh. Oh, ka-plastic gyud oh. Oh. Kuan gyud siya, kuan gyud siya kanang hygienic gyud ba? Mao ni tama gyud. Oh. Oy, makita mo sa nagatinda na malinis. Malinis siya guys, oh. Tingnan mo guys, oh. Anak gina siya para mga customer magkuan ko guys, di ba guys? Oh. Basta malinis gani, maraming customer. Ito guys, ito si Juanita guys, oh. Tamo o. Oh, ito si Juanita. Malinis Angka, yung mag-hi ka. ice cream dito guys. Pati kay Balong, ano na. Si Kuan, si Ivan, nandiyan si Ivan eh. Tiga isad. Kaya mukha na. O, sayang na. Tiga isad. Oh. Hindi lang, dalawa lang. Apo. Oh, ni guys, oh, kapitbahay namin guys, oh, sa harap guys, oh, yan. Ito sa bahay guys. Oh, dito kami sa ano guys. Sa Coronadal. Oh, si Louie, oh. Si Louie ning. Mag-hi ka kay Louie ning, oh. Hi Louie. Oy, enjoy kayo diyan. Ito, oh, si Sisi, oh, si Juanita, oh. Nagkain kami ng ice cream. Oh, kain tayo, kain tayo Louie, oh. May dumaan dito nga nagtitinda ng ice cream. Oh, tingnan mo, no, hindi na nila lakad, 'di ba? Dati mga mamang sorbetero, ginalakad nila, lang ang ice cream, 'di ba? Kariton, pero karon high-tech na. Naka na sila. Tawag ito. Naka-motor na. Kain taluwe, oh, italuwe, oh. Yan, oh. Tinapay Louie, kasamang tinapay, 20 pa rin. Kung sa apa, 20 din, oh. Oh. Tika. Oh, limpiado pa sa Louie, oh. Tingnan mo, hindi siya humawak sa apa, oh. Oh, naka-plastic siya. Apa ko din. Apay mo ha, oh. Yan. Si Ivan. Apa niya? Apay haro kay Ivan. Kay Ivan, apa. Alam mo ba, kay init. Mainit kasi dito Louie, mainit sa Coronadal, kaya kami, palamig kami. Mainit. Yan. Abi ko burger ang ginakaon nante. Louie ha. Kain tayo, oh. May nang titinda dito. Yan. Oh. Thank you. Apa lang Yeah. gani. Ata bang kasi. Unsa sa'yo? Pares kanya. Anong Ito Louie, oh. Kain to Louie. Anong flavor niya? Ito yung ni Louie, oh. Yung ate ni ni Sisi Juanita, oh. Yan, yung ate nila. Anong flavor niya? Ito, mangga, may ubi, no? Sari-sari ang ito, flavor dito. Mayroong ditchiplan. Yan, po ang. Cambio ito mangka diyan no, cambio sa ice cream. Magkano, no? Bade cambio lang mangka mo Yan.
Ano lang, may apa. Ano to, 20 lang ito. Yan. Dahil lang ka, Dahil lang. Ha? Dami. Saan ka pa galing? Di ka pa halin? Sa dalang sa Urbandos. Urban 2 ka? Kani Urban, kung saan ni sa balong Urban 3D? Urban 4? Ha? Ha? Urban 4 dire, ni Samon. Parihat ha? Kaya sabit ka po nyo, sabit ka po? Sabit ka po ilaha balong. Siningan sila ito sabit. Silingan lang sabit no? Silingan mo sa sabit? Balay? Una nga kanta nila sa ikaduhaan Kumusta naman yung yuta dito? Ano na, natigaan na magtitulo sa man? Okay pa? Dawla pa man na. Gihulag pa, hulag. Oy! Di! Oh. Ice cream. Damit ng Come. Let's eat, ice cream. There's a guy here coming here, selling ice cream. How are you there, Jay? Are you still there in Saudi? Al-Kubar? Me here, enjoying my retirement. Ito my brother-in-law, Jay. This is my brother-in-law, brother-in-law, Jimmy. No, Lagumbay. He's a widow. 4 years ago, 6 years ago. Yeah, widow. Now, he's looking another woman. another woman. Beautiful woman. Beautiful woman, from if you have their friends there in India. Ito, thank you ha. Balik-balik ha, come back ha. Come back again. Beautiful and flawless woman, Ha? Yung flawless. He's looking beautiful and flawless, ha? Flawless woman, J. Okay. Ha? We are only here sitting, relax. No job. Our job only household job. Work. Washing our clothes, washing, ironing, cleaning the house, surrounding, Yeah, my wife, si Joji. Si Joji. Yung kasama ko natin sa my companion in Jeddah. In Al-Kubar, Saudi Arabia. Doon sa sa Al-Bustan. Al-Bustan compound. Indiano na. Indiano ni siya ni. He's a good easy technician. Very good. Expert. My my brother-in-law Jay, he's asking that your nationality. I told him that you're an Indian. A good Indian. Paano siya Catholic? He's a Christian, Catholic. Very good. So, my sister-in-law, sister-in-law Jay, yan, sister-in-law. Yan, Manang Ricarda. Well, he enjoy niya siya, in the Filipino, Bahay Kubo. Here in Philippines, This is the house of my brother-in-law. You see, And also my house. Me and my wife, we only stay here. My house, small house. Bahay Kubo. We are, No, hindi siya makaintindi Tagalog. Si Joji. English speaking siya. Last night we are sleeping this house. Our house, G. Yeah, simple life. Simple life only here, G. Here in the province of Mindanao. Here in Mindanao. Philippines. You see, Okay, G, Stay, go there. Take care. Okay, thank you for watching. Yeah, you see, my sister-in-law,
Manang Ricarda, Sabi naman ni the older sister-in-law. My wife, yan my wife, Juanita. Yan, hello ka. My brother-in-law, you see, oh. Yan, brother-in-law, Jimmy, Lagumbay. Okay? His Pete, best friend. You see, oh. My brother-in-law love very much of this, these two Pete's. Napasok ka dun sa kwarto kanina kahapon para tuklawin mo yung ahas. Tulong ka din kita. Talawit daw. Okay. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. Ano ba na? Gusto mo rin na.